Pak. Waktu wis 3 minggu ya belum periksa malah bojone jeruk karo malah ngombe tolak angin. Alah, Mak. Paling nang puskesmas engko paling disuntik. Kayak obat paling ngombe obat pirang-pirang sasi, Mak. Aku wegah aku. Ya wis, ayo sarapan dhisik nek ngono. Sarapan meneh. Ilate we pahit ngene kaya ngene ket wingi. Lambene pahit arep ngombe we aras-arasen, Mak. Iki wis ngombe jeruk, Mak, wis ngombe kecap karo jeruk wis ngene. Makane to Pak, nek dikongkon iso nang puskesmas manut to. Kongkon periksa kepengin ya ora gelem. Lah, oh iya to. Kok gegek jenengan ki TBC lho, Pak. Wis ayo gendang mangkat periksa ning puskesmas Bawen bae. Yes, ya. Monggo Ibu. Nomor berapa, Bu? Dengan Ibu sinten? Bapak Sutris. Oh, Bapak Sutrisno. Bapak nggih. Pripun, Bu? Ada yang bisa saya bantu? Ya, Bu. Bapaknya itu batuk, Iya. ya 3 minggu, sudah minum obat, tapi kok belum sembuh-sembuh ya. Oh, 3 minggu ya? Iya. Ada keluhan lain boten, Pak? Ya, Bu, kalau mau malam itu batuk-batuk, terus agak sesak napas, Bu. Terus kalau semakin malam itu keringatnya dingin itu keluar, Bu. Ya, telapak tangan sini berkeringat. Oke. Sudah lama, Bu, saya batuk. Sudah minum obat? Belum. Oh ya, ya sudah. Nanti habis ini saya periksa dulu nggih, Bapak. Silakan tiduran di bed, saya periksa. Memberikan pelayanan prima menuju masyarakat sehat. Baik, Bapak, Ibu, dari hasil pemeriksaan, saya curiga Bapak kena flek paru atau TB paru. Nah, untuk memastikannya, saya perlu memeriksakan dahak Bapak di laboratorium. Apakah Bapak dan Ibu bersedia? Mau, Bu. Oh ya, berarti nanti saya buatkan surat permintaan laboratorium, nanti diperiksakan nggih. Pak, niki jenengan batuk ya? Nggih, Batuknya udah berapa lama? udah agak lama, ya 3 mingguan. Oh Lebih ya. mungkin. Ada dahak Pak? Kalau dahanya pagi itu kelihatan banyak. Oh gitu nggih. Berarti jenengan pagi bangun tidur Ya. keluarin dahak. Kan biasanya dahaknya pengen keluar ya Pak pagi-pagi ya. Oke. Nah, itu ambil nafas panjang 3 kali. Dibatukke, diusahakan dahaknya dari paru karena yang mau diperiksa parunya, nggih. Terus ini dahaknya itu dimasukke ke ini botol yang ada tulisannya A. Nggih. Terus tutup rapet. Tuh, 1.
Kalau sudah selesai mandi, sarapan apa gitu, dahak lagi dari paru, dibatoke, ambil nafas panjang 3 kali, dibatoke, terus dahaknya taruh sini lagi, tutup rapet, terus diantar ke sini. Nggih. Langsung, Bu. Langsung, ndak usah daftar. Lewat itu toh Pak, langsung ditaruh di sana, di nampan biru itu. Ngaten sudah, nanti kalau pengen tahu hasilnya, pas obat sudah habis, kontrol ke sini, nanti dikasih tahu hasil. Gitu. Sampun. Wave Beats Music. Jadi ini hasilnya memang positif ya Bapak Ibu dari pemeriksaan labnya. Jadi Bapak memang terkena TB paru. Sakit ini bisa sembuh kok, yang penting pengobatannya teratur. Enggak disuntik ya, Dok? Oh, betul. Ini kebetulan insya Allah ini bisa diobati selama nanti 6 bulan. Begitu. Yang penting obatnya diminum teratur. Semangat ya Bapak, pasti bisa sembuh kok. Ya, terima kasih, Dok. Itu nanti saya buatkan resep, bisa mengambil obatnya langsung ya Bapak. Ini ya, dibawa ke apotek ya Bu. Maaf Dok, nah, ini nanti masalahnya apa ya? Penyakitnya Bapak itu bisa menular ke saya atau tidak ya? Bisa Bu. Nah kalau misalnya memang Ibu nanti ada keluhan juga, Ibu juga bisa periksa. Itu ya. Itu ya Bu, Bapak. Sampun. Ya, terima kasih. Dan mantun. Halo, selamat siang masyarakat Bawen. Perkenalkan, saya Ami, pemegang program tuberkulosis di Puskesmas Bawen. Kami berharap bahwa masyarakat Bawen selalu sehat, termasuk salah satunya adalah bebas dari penyakit TBC atau tuberkulosis. Apakah masyarakat Bawen sudah tahu apa itu TBC? Penyakit TBC atau tuberkulosis adalah suatu penyakit infeksi paru-paru yang disebabkan oleh Mycobacterium tuberculosis. Penyakit ini bisa disembuhkan, tetapi untuk bisa sembuh, pasien harus berobat secara teratur. Pengobatan harus tertib dan tidak boleh sampai putus obat. Pengobatan perlu dilakukan selama 6 bulan. Apabila pasien TBC, pengobatannya tidak sampai sembuh atau selesai, akan berakibat fatal, yaitu akan menjadi TBC yang multiple drug resistant atau MDR. Masyarakat Bawen, apabila semuanya ingin sehat, maka bersama-sama dengan kami harus mencegah penularan penyakit tuberkulosis ini. Karena penyakit TBC ini gampang sekali menular. Penularannya melalui percikan dahak. Ketika ada seorang penderita TBC batuk atau bersin, maka kuman TBC akan ikut keluar. Saat kuman TBC terhirup oleh orang yang sehat dan daya tahan tubuh dia rendah, maka orang tersebut gampang sekali tertular. Perlu masyarakat Bawen ketahui bahwa tanda gejala penyakit TBC bisa diketahui sejak dini. Tanda gejalanya adalah batuk lebih dari 2 minggu, ketika diberikan obat antibiotik tidak sembuh, kemudian ada dahaknya. Bahkan bisa juga disertai dengan adanya darah di dalam dahak tersebut. Kemudian tanda gejala yang lainnya adalah berat badan turun, nafsu makan turun, keringat pada malam hari tanpa aktivitas, kemudian bisa juga disertai dengan sesak nafas atau nyeri dada. Penyakit TBC tidak hanya menyerang pada paru-paru, tapi juga bisa menyerang pada otak, pada kulit, tulang, bahkan pada usus. Meskipun bisa menyerang pada organ tubuh yang lain, untuk prinsip pengobatannya adalah sama, yaitu dengan minum OAT, obat anti tuberkulosis. Setelah kita menemukan penderita tuberkulosis atau TBC, kita harapkan pengobatannya harus sampai selesai. Makanya kita kenal dengan adanya salam tos, temukan, obati sampai sembuh. Bersama masyarakat Bawen, bersama juga dengan kami petugas Puskesmas Bawen, kita akan bersama-sama memberantas penyakit TBC. Sehingga pada tahun 2030 diharapkan sudah tercapai
tidak ada lagi kasus TBC baru. Salam sehat Puskesmas Bawen. Memberikan pelayanan prima menuju masyarakat sehat. Memberikan pelayanan prima menuju masyarakat sehat.